roi vivait heureux dans son précieux palais. Richissime, amoureux, dans sa vie tout allait. Sa femme était la reine, tu l'avais deviné, elle était souveraine et belle à se damner. Leur fille, un vrai trésor, était étonnamment plus magnifique encore que sa tendre maman. Pour couronner le tout, le roi avait un âne doté d'un grand atout. Était-il mélomane? Était-il polyglotte? Avait-il de beaux yeux? Non, il faisait des crottes en or massif, mon vieux. Le roi, tous les matins comme un bon palefrenier, ramassait le crottin dans un joli panier. Bref, il faisait bon vivre en ce château de gloire. Pourtant, ce qui va suivre est triste, tu vas voir. La reine, un jour d'avril et de giboulée froide, se découvrit d'un fil et tomba très malade. Tandis qu'elle rendait l'âme, elle demanda au roi « Que votre future femme soit aussi belle que moi ». Le roi promit en pleurs qu'il en serait ainsi. La reine mourut dans l'heure, en murmurant « Merci ». Mais qui donc au royaume avait tant de beauté? Le roi, tel un fantôme, errait de tous côtés. Et la vérité nue lui apparut, infâme, car la seule ingénue plus jolie que sa femme était sa propre fille. Il fallait l'épouser. Elle était trop gentille, crut-il, pour refuser. Quand il lui expliqua quel était son projet, choquée, elle paniqua et mima le rejet. Elle partit en courant chez la fée sa marraine et lui dit en pleurant « Je ne veux pas être reine !»« Mon enfant, calmez-vous, dit la fée pragmatique, car j'ai conçu pour vous une sacrée tactique qui marchera toute seule. Votre père est sympa, mais jamais ma filleule n'épousera son papa. » Vous lui dites « Mon cher Bob, si vous m'aimez autant, trouvez-moi une robe de la couleur du temps. » Sûre d'elle, la belle enfant réclama la tenue. Hélas, le jour suivant, la robe était cousue. Au bord du désespoir, elle dit tout à la fée. « Il nous prend pour des poires ou des glaces au café ?» Demandez une robe qui luira comme la lune. Misère, ce bon vieux Bob en fit fabriquer une. Et couleur de soleil, il va pouvoir peut-être? On livra la merveille, elle n'avait qu'à la mettre. La fée dans son chapeau trouva un dernier sort. Demandez-lui la peau de l'âne aux crottes d'or. Jamais votre papa n'acceptera le manque de son précieux dada qui lui remplit sa banque. Et pourtant, la pauvrette reçut devant sa porte le manteau de la bête qui était plus que morte. J'aurais tout essayé pour me tirer d'affaire, ma chère fée, vous voyez qu'il n'y a plus rien à faire. Si, mettez la peau d'âne, ma filleule innocente, devenez paysanne, hideuse et repoussante. La princesse aussitôt enfila cette horreur et s'enfuit du château pour sauver son honneur. On l'embaucha souillon dans une porcherie. Très sale et en haillons, elle puait le pourri. Mais le dimanche, rebelle dans sa petite cabane, elle se faisait très belle et ôtait sa peau d'âne. Passant par là, un prince l'entendit fredonner. « Je rêve, ah, qu'on me pince !» cette voix m'a sonné. Caché avec adresse derrière un vieux râteau, il épia la princesse qui faisait un gâteau. Et il tomba amoureux si follement de la belle qu'il en devint fiévreux et ne voulut plus qu'elle. Lorsqu'il rentra chez lui, il ordonna sérieux.
qu'on m'apporte aujourd'hui ce gâteau mystérieux. » Un page se mit en route et trouva la cabane. « Oh, cette souillon me dégoûte, pensa-t-il de peau d'âne. » Elle s'était entre-temps changée en dégoûtante, et le page, en repartant, en vomit d'épouvante. Il livra le gâteau au beau prince charmant. Celui-ci aussitôt le mangea goulûment. Mais il fut bientôt pris d'une toux remarquable et cracha tout surpris un anneau sur la table. « Qu'on retrouve à quel doigt appartient cette bague » cria l'apprenti roi. Ce n'était pas une blague. Pendant des mois très longs se rendirent au château toutes les femmes du canton. Elles venaient par bateau. Des milliers de baronnes, des coquettes, des comtesses, puis des servantes, des bonnes, ça défilait sans cesse. Mais jamais cet anneau délicat ne convint aux doigts trop courts, trop gros, qui l'essayaient en vain. Quand il ne resta plus que la souillon, la pire, on lui dit « Ah, tu pues !» et on la fit venir. Miracle! À son doigt sale glissa l'anneau doré, et le prince triomphal lui dit « Mon adoré !» Peau d'âne, en une seconde, se changea en princesse. Fini la bête immonde, place à l'enchanteresse. Les amoureux transis s'épousèrent sur le champ, au milieu des youpi, des bravos et des chants. Même le roi, ce bon Bob, se réjouit sans rancune et offrit une robe à sa fille. Oui, encore une.